Selleks, et elu nautida, peab ennekõike olema tervis korras. Aga kui kaal on ikka tugevalt rohkem, kui peaks olema, siis ei saa ka tervis korras olla. Ja nüüd räägimegi sellest, kuidas oma kaal saada kontrolli alla. Milline seis praegu eestlastel on tervisega ja kehakaaluga? Kuigi me näeme tänavapildis, et inimesed on rõõmsad, liiguvad ringi, oleme kevade ootuses, siis vaadates uuringuid, näiteks Tervisarengu instituudi uuring aastast 2016 näitab, et Eestis on 52% elanikkonnast ülekaalulised või rasvunud. Eks see paneb mõtlema. Ja mida saaks siis ära teha, et see olukord oleks teistsugune? Tervisarengu instituudi kodulehel on kalkulaator, kuhu saab sisestada enda andmed ja saab lasta kalkulaatoril kalkuleerida, kas kehamassiindeks on normis või ei ole normis. Ja kui see kehamassiindeks ei ole normis, siis milliseid lahendusi teie pakute? Meie konkreetselt pakume võimalust võtta oma kaalunumbris alla ainult varurasva arvelt 40 päevaga 8-15 kilo. Me oleme siin Eestis toimetanud 6 aastat ja meil on circa 10 000 klienti ja meie dieedi pidajatel vanusepiirangut ei ole. Et ükskõik kui noor või kui vana inimene saab edukalt hakkama meie dieediga. Kust sina kuulsid kõigepealt, doktor Simenon, siis dieedi kohta? No mul on paar sõbrannat seda teinud. Üks sõbranna on läbinud nagu mina maovähendusoperatsiooni ja ta ütles, et ta ei tunne nälga. Seega mul on ootused väga kõrged, sest ma tegelikult ka nagu ei saa väga palju süüa ja ma pigem söön nagu mitu korda päevas ja vähem. Seega ma arvan, et äkki on okei, et ma ei tunnegi näljatunnet. Millised sinu ootused, lootused ja plaanid seoses selle dieediga on? No ikka suured nagu ma ise, et sünnikaalu tagasi. No ilmselt jah, sünnikaalu ma ei võta ennast, aga kuna tegelikult mul ei ole üldse oluline nagu palju ma kaalun, siis ma ei tea, ma vist lihtsalt peaksin panema nagu mingisuguse numbri endale eesmärgiks. Ja nüüd ma panen suvalt 8, vaatame, mis saab. Ma tahan teha esialgu seda lühemat varianti, et vist 23 päeva ja siis 3 nädalat on see nii-öelda hoidmisperiood. Ma kajastan lõpus lõpptulemust blogis maribel.eu, aga ma arvan, et Instagramis ma hoian igapäevaselt äkki, siis hakkan kaalupilti panema iga hommik. Mul on konsultant, kelle poole ma saan alati pöörduda, kui mul tekib küsimus mingisuguse toiduaine kohta, et kas see on lubatud või ei. Kui sina sooviksid koos Marileenuga hakata võidukaalu kaotama, siis selleks on praegu väga hea võimalus. Nimelt Dr. Simeonsi lehel on standardpaketile 15%-line soodustus, kasutades sooduskoodi Naudime Elu 15.